Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, cúkuriya, jazakallahu khair. Beci cúndor gorí hodin hotá hoi aiccí. Beggúnore háir gorouk. Ére RSO r mazé endilla endilla manúic uddá asé de ki, honó ek din sóiyi ham óibo en hoiyóre, zimmadar bútottu bála uggúa zimmadar uçíbo en hoiyóre, íbare loiyóre Arkanor ziyán añárar crisis asé, hadof asé, jihad asé, fighting asé, yar fore zaiyóre netritto dibo, kottitto dibo. Endilla ekkán ziníc entezar goríyóre dhúkiyóre party íbar mazé hatta mori giyé de asé, cóhid ói giyé de asé, direct dari tari ekkebare sáda buijján nan óiyore baire de party íbattu. Te háyat ikká zargói diya. Kiyólla hoilé, ér bútore uitar bicí dam party íbar bútore. Zibá han fúccani hotá dit fare, hotá foóñsait fare, zimmadaror hañsé, lidaror hañsé. Kiyólla han fúccani hotá íba loiyóre tará against e zaiyóre zette bála kissú ham goríbo de tolla bóli, ore uitaré to lati mari bair gorí di félaibo, endilla zodi honó zodi beggún ek kuáñti miliyóre kuk goríbo en hoiyóre. Ó buzó na? Ítar bicí dam. Bottomane party íbar mazé ó han fúccani de dua, e suddo haitor fuain ókkol uwa. Hoité hoilé rok dóra aiyé zagói, kiyólla rok dóra aiyé de, zarár bútore jonmor ki asé, problem asé. Noóile Mogor production ókkol asé taráttu. Endilla maincór fuain de aijja party íbaré dóngco gorí félai de ekkubare. Ére party mazé dhúkki de beggún bicí sóhi niyot loiyóre jan dibo, maa boinor ijjotoré basaibólla bóli hoi dhúkai de. Kintu zimmadar zun asé, maa boinor ijjotoré tháñi foijjonto besi háiyore, te górbarir malik, bildingor malik, ancto sát tala, ki bóle, ki hoó de, 10 tala, 10 tala, ancto bilding keéne goijjós tui? Tui ére zimmadar boniyóre fosno ín no aiyé niya, ínor juab hoçé? Ínor juab saite gele mottor tará ham gorí dibo, mari félaibo, tará honó ekkán zagattú attack goríbo. No buzó na? Tolla bóli Allaye háir gorouk. Ére partyr bútore zeduggún mujahed fuain ókkol asé, ítarar honó ki nái, búl truti nái. Fuain ó cúdu ekmatro lilla billar uore ham goríbolla dhúkke de. Kintu ér bútore zun zimmadar asé, lilla billar uore ze fuainnúne Arkanor zobinot zaiyóre maa boinor ijjotoré basaibólla zaiyóre larái goríbo bóli hoiyóre, jihad goríbo bóli dhúkkil de, fuainnúnor rokto besi besi óre aziya tará. Duniyar zediggín gorón asé tará ín gorédde, aram aiyac gorédde. Buzít faijjón né? Ínottú zetodin foijjonto uggwá sóhi zimmadar bair óiyore lead goríbolla bair no, etodin foijjonto party hoó de ziníc ínor mazé honódin honó ekkán kissú balai no óibo. Kiyólla? Ettú óite dóriyoré 2025 foijjonto tará honó ekkán faida goijjé de endilla nái koumolla. Hé, koumor zindigiré, koumor nojuwanor roktoré use goríyoré, zará zimmadar boinné, lead goríya boinné, tarár zindigiré cúndor goijjé de cúdu. Tarár fuaindóre, bou fuaindóre, citizenship, oinno oinno decór mazé settle goijjé, kiyólla, ó nojuwan ókkolor rokto besi besi óre ín gorédde tará. Ar lagaiyé ki? Mozlumor lokob lagaiyé kualor mazé, duniya gabara guribólla. Hás gorí reng hoiyóre. Tabar sudda haiti nottú yóre honó ekkán kissú acá goré, tarár fuaindóre dito hon na ya. Tarár fuaindóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Etolla Arkanor zominor mazé ehón koumor rokto besi besi óre party ókkole, party ola ókkole nojuwan ókkolor roktoré Arkanor zominor mazé félai félai óre tará billion million tiya hamaiyódde, tuáñrar fuaindóre hábaiyódde, hábaiyóre bibinno decór mazé fuain hodúnor dhoóñr goijjó de, Yá fuain únoré foóñso tuáñra, tuáñrár fuainoré tuáñra foóñso, tuáñra zonom diyó dé endilla koumor rokto nojuwanor nimok hái háiyoré tuáñra zonom diyó dé fuain únoré Arkanor zominor mazé foóñsaiyóre tuáñra Arkan loi dóiya. Hotá ikká táiyon, onorá beggún eka basí yían do nohón. Noóile ínoré bisaror aota ana foribó, noóile ítararé honikka honó zagar mazé bair óibar suzuk diya no zaibo ar. Sai yían gorón sai beggúne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zeduggún fuain Arkanor zominor mazé leng ó giyói, añtur ó giyói, átsára ó giyói, théng sir ó giyói, noóile gira uggúa inti nil ó giyói, kiyólla guli háiyoré óiye dé. Fuain únoré foripurno bábe tará cikitsa goré. Ítara tó kintu thiañ yó accíl. Ítara ehón honó Ruáingar bibinno decóttu thiañ foicá nosár. Kiyólla nosár ítara? Ítara bisnes kúlito aijjé. Ítara bisnes ziyán kúille, yían loiyóre taráttu zotosto foriman thiañ ói giyói. Bangla zodi foti mace zodi zero point hoóde zaga ínottú zodió zodi 2-3 kuthi thiañ zodi inkamot dóre, tó lengator óiye dé fuain únoré cikitsa kiyá no dor? Fuain úne tuáñrar order loiyóre no, Arkanor zominot zaiyóre larái goijjé dé. Fuain únoré maa baf sára kiyá banai félaiyó tuáñra? Aijja fuain únoré zodi endilla zodi ziníc yían goríto tará, zendilla fatháil, zendilla wada goijjíl, wada hát goijjíl, endilla zodi ziníc yían zodi goríto aziya tará, aijja koumor zeduggún nojuwan ókkol jihádolla fostut accíl, maa bóinor ijjotoré basaibólla giya gorí buli hoiyóre, aijja fuain ún jihádor nam diyóre dhakedde únoré grína yó gorér, tuai táile mottor dái zagói gottó. Kiyólla? E zimmadar ókkol, sudda hañth ókkol zun asé, e bodmac ókkol, koumor nojuwan rokto besi ókkol, únor kalcaror aidiyoloji ókkolor harone. Kiyólla tarár hadof honó Arkanor zominor mazé ki no? Larái gorón no. Nojuwanor rokto eçe dháli diyóre, ítar rasta toiri gorílon. Arkanor zominottú kibábe bisnes hoóde ziníc yían gorá zai, tará thiañ foicár malik bana zai. Kiyólla tuáñra lak lak kuthi kuthi thiañ inkam gorór ettú. Eçe zero pointot di raikkó, undi bebsa olarttú thiañ foicá lor, tuáñra nizorá yó goru suri goittó zor. Tó tuáñra íinoré cúndor goríyoré zeduggún fuain, maa baf ókkol, ítarar fuain cóhid óiye dé, ítarar maa baf ókkolore thiañ do, ítarar hána do, ahár do. Yar fore zaiyóre zeduggún lengator óiye íinoré fully ful cikitsa goró. Kiyá yían kiyá no gorór? Yían kiyólla no gorór? Ín hoilé mottor háraf no né?